Po fali ognia w Moskwie Rosję może dobić fala ropy dzięki układowi USA-Iran. Jest blokada wiatrakowa w Niemczech, a Polska przedstawi aktualizację strategii energetycznej z nieznanym terminem. Jest 19 czerwca 2026 roku, nazywam się Wojciech Jakubik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen. Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Fala ropy dobije Rosję po fali ognia w Moskwie. Wyciekły szczegóły układu USA z Iranem zakładają szybki powrót ropy na rynek. Spadek cen ropy może dobić Rosję, która nie radzi sobie z dronopadem Ukrainy, ściągającym morze ognia nad Moskwę. Memorandum o porozumieniu podpisane przez USA oraz Iran 17 czerwca zostało przekazane do wglądu parlamentarzystom amerykańskim. Jego treść dotarła także do mediów. Kluczowe założenie układu to odblokowanie cieśniny Ormus, zniesienie sankcji wobec Iranu oraz stworzenie funduszu wartego $300 miliardów na odbudowę tego kraju po wojnie. To perspektywa wzrostu eksportu węglowodorów irańskich i dalszego spadku cen ropy. Ceny ropy Brent spadły poniżej $80, a WTI w kontraktach sierpniowych do $75 za baryłkę. Są najtańsze od marca 2026 roku, czyli pierwszego miesiąca wojny w Iranie. Reuters liczy, że faktyczne ściągnięcie blokady z cieśniny Ormus uwolni około 85 milionów baryłek ropy, a kolejne pojawią się w razie zdjęcia sankcji z dostaw irańskich. Dostawcy bliskowschodni jak Kuwait Petroleum Corporation czy rząd Iraku zapowiadają powrót dostaw. Rynek czeka jeszcze na ostateczną weryfikację. Utrzymują się obawy, że Izrael krytyczny wobec układu może go jeszcze próbować wywrócić. Tel Awiw ocenia, że Irańczycy uzyskali prawo do dalszego oddziaływania na Liban. Wojsko izraelskie wciąż prowadzi tam działania przeciwko Hezbollahowi. Wciąż oczekiwane są rozstrzygnięcia w sprawie usunięcia z Iranu wzbogaconego uranu, które ma się odbyć pod nadzorem Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej. Zwolnienie Iranu spod sankcji naftowych ma nastąpić natychmiast po zawarciu memorandum. Treść porozumienia zakłada, że USA wycofają blokadę morską Iranu w ciągu 30 dni. Ruch morski w cieśninie Ormus ma zostać wznowiony natychmiast, według doniesień medialnych od 19 czerwca. Pierwsze tankowce z ropą irańską z włączonym systemem lokalizacji AIS, czyli Dionai Hero 2, już przekroczyły cieśninę Ormus. Kolejne są w drodze. Iran eksportował w 2025 roku około 1,6 do 1,8 milionów baryłek ropy dziennie. Uwolnienie jego floty widmo spod sankcji pozwoli zwiększyć ten wolumen. To w połączeniu ze spadkiem importu ropy przez Chiny może dać sprzężenie zwrotne, skokowy wzrost podaży obniżający dodatkowo ceny ropy. Stany Zjednoczone Ameryki zobowiązują się, że niezwłocznie po podpisaniu niniejszego memorandum i do czasu zniesienia sankcji, Departament Skarbu USA wyda zwolnienia z eksportu irańskiej ropy naftowej, produktów naftowych i pochodnych, a także wszystkich powiązanych usług, w tym transakcji bankowych, ubezpieczeń i transportu, wyliczają autorzy dokumentu. Iran może zarobić do $60 miliardów rocznie na sprzedaży ropy na poziomie sprzed wojny z USA. Jednakże odbudowa dostaw zakłóconych przez konflikt oraz rozwój eksportu irańskiego mogą zająć kilka miesięcy. Jednakże to zjawisko będzie zwiększać presję na spadek cen ropy i wojnę cenową między dostawcami, którzy będą znów walczyć o klienta. To zła wiadomość dla Moskwy, która nie zarobiła na górce cenowej związanej z wojną przez ustawiczne ataki dronów Ukrainy. Największy atak dronopadu Ukrainy na Rosję od początku wojny odbył się 18 czerwca, kiedy doszło do kolejnych uderzeń na rafinerię w Moskwie oraz inne cele strategiczne w tym mieście. Jeśli Ukraina płonie, będzie płonąć Moskwa, powiedział prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełański, podkreślając wolę rozmów pokojowych, które są wciąż odrzucane przez Rosjan. Atak na Moskwę ukazał niezdolność obrony przeciwlotniczej Rosji do skutecznego działania. Jeden z pocisków przeciwlotniczych trafił nawet w zbiornik paliwa przy rafinerii moskiewskiej, wywołując wylot jego pokrywy na kilkadziesiąt metrów w powietrze. Był to malowniczy obrazek, który obiegł media rosyjskie. Media na całym świecie obiegły zaś nagrania z serii ataków oraz jego konsekwencji. Na niektóre obszary Moskwy spadł deszcz naftowy. Są liczne komentarze rosyjskich obywateli obawiających się o swe bezpieczeństwo wobec problemów w czwartym roku inwazji Rosji na Ukrainie. Dronopad w połączeniu z sankcjami wobec Rosji, które zostały utrzymane, a mogą zostać poszerzone, a także nowa fala ropy w razie sukcesu układu USA-Iran będą wywierać presję na Kreml, aby siadł do rozmów pokojowych. We wrześniu mają się odbyć wybory parlamentarne w Rosji. Będą prawdopodobnie zwyczajowo sfałszowane.
Jednakże rosnąca frustracja społeczeństwa rosyjskiego może, ale nie musi, zmusić Rosjan do dodatkowych działań i utrudnić ewentualną mobilizację potrzebną do przełamania niemocy na froncie. Czas na pozostałe informacje, czyli przegląd pod patronatem Ośrodka Bezpieczeństwa Energetycznego. Na początek Polska. Do kiedy strategia? Dorota Jeziorowska, dyrektor Biura Pełnomocnika Rządu do Spraw Strategicznej Infrastruktury Energetycznej, ujawniła, że nie jest jeszcze ustalony przedział czasowy aktualizacji polityki energetycznej Polski. Pierwotnie był to okres do 2050 roku, jednak bardziej pragmatyczna polityka może sugerować cofnięcie przed rok, w którym Unia chce osiągnąć neutralność klimatyczną, a więcej na stronie energydrink.today. Negocjacje jądrowe. Pierwsza elektrownia jądrowa jest na etapie negocjacji umowy wykonawczej z naszymi sojusznikami. Chodzi o stronę finansową. Po naszej stronie jednoznacznie podnoszony jest postulat udziału polskich firm, mówił minister energii Miłosz Motyka w Radio Z. Miliardy na transformację. Bank Gospodarki Krajowej zakontraktował 67 miliardów złotych w ramach Funduszu Wsparcia Energetyki. Pozwoli zbudować 150 tysięcy kilometrów nowych sieci przesyłowych polskich sieci elektroenergetycznych oraz Tauronu, a także zainstalować 2,9 gigawata energetyki odnawialnej. Prezes PSE Grzegorz Nichimowski tłumaczył, że środki Krajowego Planu Odbudowy pozwalają rozwijać system bez dodatkowych kosztów w cenach energii. Krytyka rewizji. Są nowe benchmarki w ETS-ie. Poczuliśmy, że reguły gry zostały zmienione w trakcie gry, powiedział Tomasz Surma, dyrektor regulacji i relacji publicznych w WEOLI na Kongresie Ciepłownictwa. Redukcja wsparcia o 30% powoduje, że nam braknie i musimy szukać wsparcia, dodał. Końcowa wersja rewizji ETS ma zostać przedstawiona przez Komisję Europejską 15 lipca. Teraz wieści z Europy. Blokada wiatrakowa. Ministerstwo Gospodarki i Klimatu Niemiec nie pozwoliło francuskiemu Total Energies zwrócić koncesji na morskie farmy wiatrowe wygranych w ostatniej aukcji. Berlin oczekuje realizacji kontraktów. Francuzi boją się rosnących kosztów. Atom u sąsiadów. Estończycy przyjęli nowelizację prawa atomowego, która uwzględnia m.in. możliwość wyboru lokalizacji do budowy elektrowni jądrowej. Estonia interesuje się technologią małych reaktorów jądrowych SMR, a spółka Fermi Energia chce zbudować obiekt o mocy 600 MW technologii BWRX 300 we współpracy z Samsung C&T. Stabilne sankcje. Unia Europejska zgodziła się podczas posiedzenia Rady Unii Europejskiej na przedłużenie sankcji nie o pół roku, a o rok. To skutek przełamania impasu utrzymywanego w przeszłości przez rząd Viktora Orbana na Węgrzech. Szykowany jest kolejny pakiet sankcji do przyjęcia w wakacje. Blokada tranzytu. Komisja Europejska wyjaśniła w liście do przedsiębiorców, że dostawy LNG z Rosji zgodnie z pakietem REPowerEU będą zakazane od 2027 roku. Dotyczy to także zakupów przez strony trzecie. Oznacza to, że tranzyt z bałtyckich portów do Azji przez Europę zostanie zablokowany. Dostawy gazociągowe na mocy kontraktów krótkoterminowych zostały zablokowane 17 czerwca. Jeszcze wieści ze świata. Kreml w potrzasku. Według The Moscow Times jedyny sposób Kremla na uniknięcie niedoborów benzyny w obliczu stałych ataków Ukrainy to uwolnienie cen tego paliwa obniżające koszty budżetowe i pozwalające firmom na inwestycje. To byłby jednak cios przed wyborami parlamentarnymi we wrześniu. Skumulowana inflacja w Rosji od początku inwazji na Ukrainie to już 42%. Petrostate kontra Electrostate. Tajwan znajduje się w centrum sporu USA i Chin. Dotyczy on także wizji rozwoju energetyki. Chińczycy promują elektryfikację, a Amerykanie eksport rewolucji łupkowej. Chiny zmierzają do elektryfikacji mającej zmniejszyć import surowców i zwiększyć eksport technologii odnawialnych. Wojna w Iranie pokazała zależność od paliw, ale Tajwan ma zwiększyć udział dostaw LNG z USA z 10 do 25% do 2029 roku. Nadzieja wraca. Układ USA-Iran daje nadzieję na spadek cen baryłki. Są sygnały o powrocie tankowców do cieśniny Ormus, a ropa Brent tanieje poniżej $80. Porozumienie, którego treść trafiła już do mediów, zakłada m.in. zniesienie sankcji naftowych z Teheranu. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następne już w poniedziałek, a jeszcze w weekend Energy Week, czyli mój komentarz o bezpieczeństwie energetycznym. Zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.